نمروا بالامثله ان شاء الله. نديروا امثله باش تشدوا مزيان. عندنا واحد المعطيات، عندنا واحد الداره كهربائيه ان سيركوي الكتريك، عندنا اون سيري هنا دو، وعندنا ال 3 اون ديريفاسيون افيك لي دو. هنا عندنا جينيراتور بول بوزيتيف بول نيجاتيف. هنا عندنا واحد المعطيات، عندنا 0 فولت يو ان 0 فولت، عندنا يو بي 12 فولت و في بي égal à 5 volts. Première question, كاين عندنا لي 3 questions. Donnez UPN, VA, VE, VC, VE, UAB. وهنا calculer en deux méthodes, UAC, UF. وفي الآخر donner UPF ou UPN. إذن pour la première question, donner UPN. UPN, إذن d'après la différence de potentiel UPN, إذن pour la première question. Pour la première question, on a UPN est égal à VP moins VN, d'après la définition. Maintenant, VP est égal à 12 volts. 12 volts. Moins. Maintenant, VN potentiel au point N est égal à 0 volts. UPN est égal à UPN. La tension entre les bornes de générateur PN est égal à 12 volts. 12 moins 0, 12 volts. Et c'est la première question. Donnez VA. On a la borne positive du générateur, c'est la même fil que le point A. Donc, il y a عندنا واحد السلك واحد جاي من هنا وغادي مع A. فكيكون عندهم ميم بوتونسيال. إذا في بي إيتيكالا هنا في بوزيتيف إيتيكالا في أ إيتيكالا 12 فولت. نكالكولو في أ. C'est la même. VE, c'est la même avec le point A et le même avec le point B. Il y a les points positifs de générateur VP est égal à VA est égal à VE, il y en a la même fil. Parce que la même fil. Et donc VE est égal à VA est égal à VP est égal à 12 volts. VC, c'est la même. VC, seulement on a un seul fil. Et donc VN est égal à VC est égal à VF. Et donc maintenant on a VC est égal à VN est égal à VF est égal à 0 volts. Maintenant VN est égal à VN est égal à VN est égal à VC est égal à VF. نشوفوا الكيستيون الاخراني UAB. UAB ف UAB est égal à, d'après la définition de tension, la différence de potentiel, UAB est égal à VA moins VB. On a VA 12 volts, 12 volts moins VP est égal à 5 volts. C'est-à-dire UAB est égal à 7 volts. UAB est égal à 7 volts. Première méthode pour calculer UAC. Maintenant, UAC, d'après la définition de différence de potentiel, UAC est égal à VA moins VC. VA لقيناها قبيله هي 12 فولت moins VC est égal à 0 volts. Donc UAC est égal à 12 volts. C'est la première méthode. Deuxième méthode, maintenant d'après la loi d'indifférence de tension, يعني قانون إضافية التوترات. عندنا UAC tu sais est égal UAB plus UBC. pour le bonnet بينوار نديرو UAC كتساوي VA moins
VC. وغندخلو ليها غتولي VA moins VP VA moins VP plus VP moins VC. وهادي غتعطيني هادي VA moins VP دوني UAB plus وهادي VP moins VC هي UPC. On a UAB est égal à 7 volts. On a déjà calculé 7 volts. Et UBC est égal à VP moins VC est égal à VP, on a déjà calculé, on a donné par VP est égal à 5 volts, moins au VC on a déjà calculé, donné c'est égal à 0 volts. C'est-à-dire UBC est égal à 5 volts. Enfin, UAC est égal à 7 volts plus 5 volts. Plus 5 volts est égal à 12 volts. Ou bien, on prend les deux points. On a le potentiel de P est égal à le potentiel de A et le potentiel de N est égal à le potentiel de C donné par une autre méthode. Et donné UAC donne VA moins VC. On a VA est égal à VP et VC est égal à VN. C'est-à-dire UAC, on remplace VA par VP donné VP. On remplace VC par VN, VP moins VN, qui donne UPN. Où UPN est égal à 12 volts. Et notre méthode est égale à PN. هذه هي الحالة الثالثة اللي بغينا نقوموا بقياس التوافق بين مربوطي UAC par 2 mètres. Dans le sens de la tension, avec le courant, toujours le courant passe par le pôle positif vers à l'extérieur du circuit électrique vers le pôle négatif. Donc, on a U1 et 1, on a E3, on a le nœud, on a 3 fils, nœud, on a nœud. هنا لا هنا ماشي هنا لأن عندنا هاد الفيل. إذن هنا غنديرو الصوت ديال هنا هو هذا UPN. هذه هي UAB. بالنسبة للجينيراتور كيكون عندهم ميم سونس بين لو كورون وبين لا طونسيون. هنا نفس العملية عندنا لو كورون غادي من هنا. إذن هنا UBC وهنا عندنا UEF. إذا هنا باش نكالكيلو UF عندنا جوج دو ميثود. الميثود الأولى عندنا لا لوا داتيفيتي. عندنا هنا بين UF كتساوي هادي زائد هادي. لا بروميير ميثود غنديرو UF d'après la loi d'activité يعني قانون إضافية التوترات يساوي UAB زائد UBC يساوي وحسبنا هادو. هادي لقينا 7 فولت زائد UBC لقينا 5 فولت. إذا هادي تساوي 12 فولت. هادي بروميير موتور. دوزيام ميثود غنديرو U avec la définition UF d'après la différence de potentiel تساوي VL toujours الأول ناقص الآخر VL ناقص VF. غنمشيو نشوفو هنا عندنا E c'est même potentiel avec B avec P même potentiel et on a VE est égal à VP et VF est égal à VN. إذن UF est égal, on remplace VE par VP, on remplace VF par VN, moins VN. وهذا كيعطيني لا طونسيون entre
le bon du générateur. Donc on a UPN. و UPN est égal à 12 volts. On a déjà vu. إذن هذا هو الميثود الثانية. La dernière question, donner UPF. UPF. إذن UPF, là d'après la définition, UPF est égal à VP moins VF. VP moins VF. كما كتلاحظوا حنا بغينا التوتر من هنا حتى لهنا. فعندنا غندير في بي غندخل في بي موان في ان زائد في ان موان في سي زائد في سي موان في اف هي الاخر. لاحظتوا مزيان اش درت؟ كندخل بوتونسيال وكنقصو كندخلو كنقصو. اذا دخلت بوتونسيال في ان نقص من في ان، دخلت في سي نقص في سي باش يعطيني زيرو. اذا هذا زيرو وهذا زيرو بطبيعة الحال. دابا إلا جيت هادي شنو هو يو بي ان؟ يو بي ان هادي شنو هو يو ان سي زائد هذا شنو هو يو سي اف. اش قلت انا قبيله؟ عندنا يو بي ان تيقال 12 فولت 12 فولت زائد يو ان سي عندنا ميم فيل. اش قلنا هنا؟ اذا الا كان ميم فيل عندنا عنده ميم بوتونسيال. اذا يو ان سي تيقال زيرو زائد نفس العملية ميم شوز بوغ سي اي اف ميم فيل. اذا الا كان عندنا ميم فيل دونك اون ا ميم بوتونسيال. اذا هادي تيقال زيرو. Enfin, PF est égal à 12 volts. PF est égal à VP, toujours potentiel, la définition de la différence de potentiel, VP moins VF. غندخل واحد طونسيون واحد البوتونسيال غندخلو وغنخرجو. مثلا عندي في بي و في اف. اذا غنشوف بيناتهم هو سي. اذا غندير تساوي تيكال في بي موان في سي بليس في سي موان في اف. هذا غيعطيني الطونسيون اونتر لي دو بوان يو بي سي بليس هذا غيعطيني الطونسيون اونتر سي اف. اذا سي اف يو بي سي on a déjà calculé, il donne 5 volts. 5 volts. Plus CF عندنا فيل. دونك إلا كان عندنا واحد الفيل إذا ميم بوتونسيال. إذا بين اف بين اف و سي هو نفس السي. إذا هنا كيعطيني 0 فولت. إذا هنا كيعطيني يو بي اف إتيكالا 5 فولت. قمنا بالإجابة على التمرين إكزومبل 1. غننتظروا إن شاء الله نديرو إكزومبل 2 إكزومبل 3. من بعد غنكملوا الدرس الفقرة ديال الأوسيلوسكوب وغنديروا تصحيح بعض التمارين. إلا استفدتم من محتوى الفيديو ما تنساوش الضغط على زر لايك، وإلا كنتو جديد بالقناة ما تنساوش تشتركوا معنا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس. إلى اللقاء.